السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. سعادة الكرماء والأجلاء، para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong sè ampon hadir, Kiai Haji Ahmad Fauzi Hasbullah, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Qadir Al-Jailani, sadhâjâ jhughân para kiai sè hadir sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga. حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Sè molja Ketua Takmir Masjid Al-Barokah, sè malem arè samangkèn mabâdâ acara pengajian umum dalam rangka peringatan Isra bân Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, para hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, è malem tangghâl 10, èngghi, bulân Sya'ban, taon 1443 Hijriah, yang bersamaan sareng taon 2022, bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem arè samangkèn èpakompol sareng Allah sèttong lapangan luas, kerjasama sareng Jamsil, saèngghâ kaulâ ajunan èparèngè kasempatan hadir kaangghuy ngajhi bagaimana perjalanan spiritual Ghustè Kanjeng Nabi sè molaè lambâ'-lambâ', èakalaghin jhân ta' maso' akal, tapè bilâ èimanin jhân atamba kaimanan. Èngghi ka'dinto peringatan Isra bân Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè para rabu, peringatan Isra bân Mi'raj ka'dinto ta' jhâu bhidhâ bân peringatan Maulid Nabi. Sajjhâ'èpon, jhâ' sakèngnga bânnè kèng karna Kanjeng Nabi, maka peringatan-peringatan sè bâdâ, pangajiân sè èpabâdâ kaulâ ajunan bân-sabbhân taon, ka'dinto ta' karè bâdâ. Molodhân tadâ', Isra Mi'raj tadâ', Nuzulil Qur'an tadâ'. Peringatan hijrah, taon baru Hijriah tadâ'. Dhâddhi bhungkana bâdâ nèng Ghustè Kanjeng Nabi. Aponapa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ma' menjadi pelopor, pioner dalam perjuangan agama Allah? Beliau hidup di kemudian. Beliau hidup di paling akhir. Tapè ternyata ghu'-lagghu' sè unik dâri kehidupan Ghustè Kanjeng Nabi, beliau bhâkal èpèntaèn persaksian atas perjuangan nabi-nabi sebelumnya. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto èpèntaèn persaksian perjuangan nabi-nabi sebelumèpon. Ompama Nabi Nuh. Bhendher Muhammad, Nabi Nuh rèya la ajhâlânnaghi parèntana sèngko', menjalankan risalah, apa sè èparènta bân engko' betul-betul ditebarkan ka ommaddhâ? Ka'dinto atanya ka Nabi Muhammad. Padahal Nabi ta' aghâjâppo' ka Nabi Nuh. Coba. Jangankan kepada Nabi Nuh, keperjuanganèpon Nabi Isa yang masanya ka'dinto teppa' di attasna. Pasca Nabi Isa ka'dinto pas bâdâ masa fatroh, masa kosong, vakum sakejjhâ', kèng sakejjhâ'ân abit. Ka'dinto marè saka'dinto pas buru Nabi Muhammad, ka'dinto ta' aghâjâppo' Nabi Muhammad. Tapè ghu'-lagghu' ternyata Nabi Isa ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân bhâkal ngowatna dâ' ka risalah Nabi Muhammad. Nèka nabina kaulâ bân ajunan. Alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan andi' nabi luar biasa. Bân malar moghâ kaulâ ajunan, kadhi dhâbuna Ki Hasan Basri ghi' buru di syair-syairnya, kaulâ ajunan makè rajâ dhusa, dhâr èako dhâddhi ommaddhâ. Èngghi? Dhâr èako dhâddhi ommaddhâ. Coma saka'dinto, para bapa'. Nabi Muhammad ka'dinto, beliau orèngnga atèna palèng èsto. Sadhâjâ èrako'a sareng Nabi Muhammad, èpamaso'a sadhâjâ ka sowarghâ. Coma bâdâ orèng pajhât sè ta' endâ' èpamaso', cengkal. Illa man aba, cengkal. Mellèr. Cengkalla ka'dinto, mellèrra ka'dinto para rabu, ka'dinto pajhât la ta' kasokan ka ajhâkna Nabi Muhammad. Aponapa orèng ka'dinto ma' ta' kasokan ka ajhâkna Ghustè Kanjeng Nabi? Panyakèddhâ ka'dinto ghu sèttong. Gengsi. Iyâ, mon èbahasa bâk bâlâkka sakonè', sombong. Orèng sombong ka'dinto, orèng gengsi ka'dinto, ka'dinto terrona bâdâ di attasna orèng. Samè sareng bâdâ orèng para rabu mènabi sè acarama ka'dinto sè morok pas na'-kana' pas ngoca', "Dhu jhâ' kemmèna ghi' lasèng. Dhu na'-kana' bilâ jârèya jhâ' rèng engko' sè ngemban." Jadi, tidak mau menerima kebenaran dari manapun. Padahal kebenaran ka'dinto, hikmah ka'dinto, pakon pondhut dâri pasèra bisaos. Dhâddhi, bilâ gengsi, ka'dinto kebenaran akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan malem arè mangkèn berarti lèngghi è bâbâ, berlama-lama, molaè ghellâ' ghi' buru èmolaè pangajiânna, tapè ajunan tetep sabbhâr kadhi ka'dinto, berarti gengsina tadâ'. Berarti sombongnga tadâ'. Berarti mènabi ampon gengsi tadâ', sombong tadâ', calon ajunan dhâddhi rèng salamet. Calon dhâddhi rèng salamet. Karna mènabi kaulâ bân ajunan para bapa', para èbhu, mon ghi' bâdâ'â gengsi neng dâlem atè, tertutup ka'dinto. Neng dâlem atè ka'dinto mentang. Coba, ma' bâdâ èberri' tèra' pas ta' endâ'. Sèra, bât buru. Bilâ malem petteng, ghuru bur-lebburna. Bhender. Bilâ sèyang tèra', ngettek bât buru. Padahal kaulâ bân sampèyan kan onèng, orèng panèka pasèra bisaos, mon atèna ghi' èparèngè tabukka', sè jelas ka'dinto bur-lebburna ka bhârâng tèra'. Kecuali pajhât la niat sala, petteng pastè sè saè. Bhender, ènggi? Nah, ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, sè jelas, Mènabi abâ' ka'dinto gengsi la tadâ'. Ka bhârâng tèra' ka'dinto cè' sennengnga. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sè bhâkal nontona kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi. Jadi, èkoca' waliyul ladzina amanu. Sèngghâ, karna Allah ka'dinto waliyul ladzina amanu, pelindung orèng sè beriman, maka Allah ka'dinto yukhrijuhum minadz-dzulumati ilan nur. Bhâkal makalowar orèng-orèng sè iman ka'dinto dâri petteng èsambiyâ ka tèra'. Bhidhâ bân sètan. Sètan ka'dinto waliyul ladzina kafaru. Walina, artèna pelindungnga orèng-orèng sè kafir. Dhinèng sètan sè jelas dâri tèra' èpapetteng. Mangkana ghu'-lagghu' naraka ka'dinto petteng calèmotan. Ghu'-lagghu' ka'dinto naraka nèka petteng calèmotan. Soalla petteng talèbât panas luar biasa. Dhinèng nèng è sowarghâ ka'dinto tèra' luar biasa. Karna ponapa? Masing-masing orèng ka'dinto, bân-sabbhân orèng ka'dinto, termasuk ajunan, amin. Ka'dinto tong-settonga bhâkal nyambiyâ nur yas'a baina aidihim. Ennurra ka'dinto nonton bâdâ è ajunna, ka'dinto ètonton sampè' ka sowarghâ, pas apolong bân bhungkana nur sè luar biasa, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pas tapangghi bân sombherra nur, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala bân sabbhân Jum'at. Allahu nurus samawati wal ard. Arebbhâ kaulâ bân sampèyan nga' nèka, sobung polè ampon. Dhâddhi, ghu'-lagghu' padâ tèra', padâ tapangghi, saling bertanya satu sama lain. Èngghi, sampèyan orèng ka'emma lambâ', nga' nèka lambâ', dâ' remma ma' pas nèka. Nèka saling bertanya satu sama lain. Bahkan, kan mon samangkèn kan sè nèka, kor la maso' kèyaè ka sowarghâ poko' pon. Kobâsa, kor la maso'. Tapè nalèkana bâdâ nèng dâlem sowarghâ, èrè ka sè bâdâ sè è attassa. Arowa iyâ bânnè dengghi, laèn la. Terro maksodda. Ma' tènggiyân bân engko' rowa. Apa sè èkalako? Sambil lalu ètanya'aghi. Di-budina pas ngoca', "Engko' pakè padâ maso' sowarghâ. Bâdâ kastana kèya ko' ma' pas ta' bisa ngalakonè padâ bân kalakowanna bâ'na." Iyâ adâ' ampon. Iyâ di-budina pas ngoca', "Iyâ jhâ' rèng iyâ tang bâgiyân nèng dinna', iyâ la dinna' dinna', tèmbhâng ko' ta' maso' dâ' enna'." Sanèka, Pak. Jelas, ghi? Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka, Pak, Bu, mènabi èmot ka ulama-ulama dhimèn, ka'dinto sè jelas jhung-ejjhungan ghus-bhâghusân ta' mèkkèr orèng. Èolangana polè, jhung-ejjhungan kabhâghusân ta' mèkkèr kalakowanna orèng. Mon samangkèn kan bhunten, ndin orèng sè èpèkkèr, ndin dhibi' jebbol. Bhender? Ndin orèng sè èpèkkèr, kèng ndin dhibi' jebbol. Bâdâ ghi' seppo temporan lambâ', ghun kancèng kalambhina orèng malolo sè èabâs, kancèng kalambhina orèng malolo sè èteliti, ternyata ndin dhibi' burtos. Jelas? Nèka bânnè ghun sèttong duwâ', mangkèn nèka bâk ngetren, viral, mon. Dhâddhi orèng mangkèn panèka ghun mèkkèr, atolè nga' nèka, atolè nga' nèka. Ndin orèng malolo èpèkkèr, ndin dhibi' ta' èpèkkèr. Mon lambâ', dung-dung raddhuwân. Kan sampè' bâdâ istilah. È dhunnya ka'dinto pastè bâdâ okoranna. Nompa' mobil bâdâ okoran kecepatan. Ghâruwa, nèng è tol, jalan tol panjang dâri Jawa Timur sampè' ka Jakarta. Ghâruwa bâdâ ngoca'na, "Anda dalam pantauan CCTV." Nèng è Mekka bâdâ kecepatan, lebbi dâri 100, langsung bhettek bân kamera. Crat! Ghâruwa dhâggi' mon memperpanjang, kennèng denda. Pastè bâdâ nga'. Embiyan nompa' sepeda motor nèng è jhâlân, masanta'a, pastè bâdâ kecepatannya. Anapa? Mon ta' masanta' ra-sara ghâllu, èpèlpal orèng. Bhender? Sè tadâ' okoran kecepatan panèka adalah kebaikan. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Mara paceppet, bân. Dung pet-ceppeddhân, dung ta' santa'an, salèp è tikungan dhin orèng, ndak masalah. Nyerobot dhin orèng, ndak masalah. Kèng dâlem urusan pangaporana Allah bân dungjur paradduwân ka Allah kaangghuy bisa ngaollè sowarghâna Allah, sè sowarghâna Allah ka'ènto lowassa padâ bân langngè' bân bhumè, èsadhiyâ'aghi kaangghuy orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Allah. Tek-ngètek sampèyan, ta' osa mèkkèr orèng, pasanta, salèp è tikungan, dungdu paradduwân ka Allah, tamalluk ka Allah, ka'ènto èpakon, mènabi tamalluk ka manossa ajhâ'. Apa maksodda? Terro alem ka Allah, kodhu, kèng mon terro alem ka manossa, jhâ' di-ngodiyâghin, lobâr. Jelas? Ampon, tèghâl. Ma' ghun bibirrâ orèng sè ghâbây ta', "Dhu, Jamsil, Jamsil." Dhu, apa ma' ghi' bâdâ sil Jamsil? Ompama, jhâ' èdingngaghi. Terrossaghi. Embiyan nèka bâdâ Jamsil-Jamsil nèka sè pentèng la ta' sala ka Allah. Mangkat. Mangkat. Dhu ma' mèkkèr nèjhâlân orèng. Dhu jhâ' ghuru para rabu ta' kèra bisa nangghung dhusana ghulâ bân sampèyan. Bhender? Ta' bisa aberri' jaminan ka ghulâ bân sampèyan untuk bisa maso' sowarghâ. Apa ma' mau mempedulikan ucapan orang? Jhâ' rèng ghu'-lagghu' salamet ta' salamet, ghu'-lagghu' nèka napa can ghulâ bân sampèyan. Nafsi-nafsi ta' sambi mèkkèr. Jhâ' makè ana' ta' bisa nyalamettaghi, arta ta' bisa nyalamettaghi. Dhu ma' orèng sè bisa manyalamet. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Kecuali sè salamet nè, orèng sè atèna loros dâ' ka ajunanèpon Allah, salamet dâ' ka ajunanèpon Allah, salama ta' sala ka Allah, mangkat. Sala la ta' nyombang bâgi ghun ca'-ngoca'è. Bhender. Ghellâ' non. Tuan rumah ka'dinto para rabu mènabi bâdâ pangajiân. Wis. Dâdâ iyâ narèko sè ta' lebur neng na'-kana'. Nèka bânnè orkes, Lè', ambu. Wis. Orèng nangghâ' pangajiân ka'dinto bânnè kaangghuy èteliti tong-settong. Sèra'an sè maca sholawat, sèra'an sè ta' maca. Sè ta' maca tarè' berkaddhâ. Tapè ka'dinto para rabu, orèng ka'dinto mabâdâ pangajiân, sè èkabhuto ka'dinto sè nangghâ' ka'dinto, kompakka orèng ghâ' panèka. Jelas, ghi? Bilâ kompak orèng aghâ' panèka, dâri adâ' sampè' ka budi, sè ghun la ta' peddhâng mowana sakalè. Ghun la nyol-ngonyol nèkana malolo. Ghun la tadâ', kèng ghun la cèthagghâ orèng, sèrana orèng la kabbhi nga' panèka. Nèka can ghulâ molaè ghellâ' ghulâ mèkkèr, dâ' remma è Padang Mahsyar. Pas kadhi ponapa è Padang Mahsyar? Wah, kamon jhâ' rèng nèka la possa' aghâ' panèka, padahal nèka ghun Songennep, sa-Songennep, ta' sa-Songennep. Padâ remma ghu'-lagghu' orèng sadhunnya. Molaè min ladun Adam alaihisshalatu wassalam sampè' Nabbhi Muhammad bân mat-ommat èpapolong neng sèttong kennengngan. Buh, pakowa berrâ', pakowa rèpot, pakowa posang. Lah nèka paghi' mèkkèrana orèng ghulâ bân sampèyan. Jhâ' bâktona ka'dinto la nafsi-nafsi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan bilâ ghu'-lagghu' ka'dinto padâ dâ' sè menjamin, ayo la jhâ' mèkkèr. Dhung ta'-santa'an ngadhep ka Allah, dhung du-parduwân dâ' ka ajunanèpon Allah. Lerres ghi? Karna mon mèkkèrra ghulâ bân sampèyan pardu ka orèng, cocok ka orèng, ghân bilâ'â bhâi ta' kèra bâdâ cocok. Karna neng è matana orèng nèka ghun bâdâ duwâ', bâdâ ainur ridha, bâdâ ainus sukhti. È matana orèng nèka bâdâ duwâ', bâdâ ainur ridha, bâdâ ainus sukhti. Bilâ ampon dâpa' ka ainur ridha, la cinta, bâdâ orèng sè cinta ka sampèyan, empèyan makè alako sala lè bhilâ malolo. Makè la ta' bhendher èbhilâ malolo, jhâ' la cinta. Tapè mènabi ampon dâpa' ka ainus sukhti, sè pandhengngan matana ka'dinto bilâ la cermet, makè la bhendher sala malolo, jhâ' neng-enneng èsarè salana. Pajhât la èsarè salana. Yâ, ta' osa andi' sala. Mon ghun nyarè salana ghulâ mèyan, makè bellu' bâdâ. Mangkèn. Makè 10 bâdâ. Yâ padâ bân polisi. Ngambâ'â sepeda motor. Nyarèya salana, tong-settong. Surat-suratnya bâdâ. SIM bâdâ. Congo' ta' matè. Mon kèng jhât nyarèya la cermet ghânèka la, kan. Polana sampè' ta' ghâllu sepeda motor. Mon jhât la dhâddhi anu ka'dinto, pajhât la orèng jhât target operasi nèka, TO orèng apa nèka. Ècongo' èlèrèk sini. Ebbhânna alos. Mon ghun nyarèya sala. Ebbhânna ta' alos, agi-girigi. Langsung knalpotnya ini kok knalpot kayak gini. Mon kèng ghun nyarèya sala. Bhender ghi? Dhâddhi orèng itu kènto, mon. Mon la ta' ainur ridho, pagghun ainus sukhti. Sè jujur kènto, pandangan jujur itu siapa? Ya hanya Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, sè bâdâ ka'dinto mènabi dâri Allah bân Nabi Muhammad ponapa? Pandangan kaèstowan. Pandangan kaèstowan. Ya, mon sè objektif sapa? Malaèkat, kèng. Sala, sala, bhender, bhender. Pajhât la dâ' anu, bilâ sala, potton, dâ' iyâ la. Bilâ bhender, sowarghâ. Nèka mon nèng anu. Jadi, sesuai dengan petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis. Juklak dan juknis. Mènabi Allah. Sala nèka ghi', sala nèka ghi' èsarè ghi'. Èsarè bân Allah. Ya pola mè' ghi' bâdâ karèna sènè. Dâri nèser Allah. Pola mè' ghi' bâdâ karèna pola. Bi'en bi' malaèkat, ampon jhâ' ghi' oladhi polè ka'dinto. Nyonyor ka'dinto. Apa Allah ghi' adhâbu, "Ellu' ghâllu, jhâ' ghâburu-ghâburu." Nabi Muhammad sè nèka ghi. Ajunan ka'dinto bilâ la ongghâ ka tèmbhângan, ongghâ ka mizan. Ka'dinto ternyata sampon ongghâ ka mizan, berrâ'ân sè kacèr, Nabi Muhammad nèka pas tampil ghi. Ta' langkong ghi malaèkat nyo'on sapora. Ponapa Muhammad? Ka'dinto pola ghi' bâdâ karèna pola. Ka'dinto ghi' èoladhi tako' mè' lebur maca sholawat. Poko' ghi' ètolongna poko'. Nèka nè, Allah dan Nabi Muhammad. Mènabi malaèkat, sala, sala, bhender, bhender. Nèka ta' bisa, ten, ta' bisa, ta' bisa. Jhât la ta' èberri' anu sakalè mon nèka la. Jhât tadâ', adâ' papang dhu, cè' nèser, adâ' bhâk-rembhâk mon ka lompo' sèttong nèka, jhât. Adâ', adâ' pon. Torèna malaèkat, adâ', adâ'. Adâ'. Mènabi Nabi Muhammad nolonga malolo. Dhinèng Allah, Nabi Muhammad ka'dinto èèstoè bân Allah. Paghi' adhâbu Allah, "Isfa' tusyaffa'." Marèla, sapa sè kasokanè tolongna bâ'ân Muhammad, bi' engko' ètolong. Ghuh, dâ' iyâ. Poko' ontong sampèyan sè hadir malem arè mangkèn. Karo ghu'-lagghu' teppa' ka orèng sè salamet sè ètolongè. Kèng bâdâ polè, ta' langkong ghi. Sampèyan dhâr ta' tamaso' sè ètolongè, tapè maso' dhibi'. Amin. Mon sè ètolongè rè kan meller, kè. Bhender, ghi. Mon sè ètolongè rè kan meller. Tapè mon sè ta' ètolongè langsung, "Nèka, maso'." Can malaèkat, "Maso'." Dhâddhi ta' patè berrâ' ka Nabi Muhammad, sè bâk ler-meller berrâ'. Dhâddhi mon ghi' nèser sampèyan ka Nabi Muhammad, ambuwi la ka dhusa mayu. Malè ta' râ'-berrâ' ka Nabi Muhammad. Ta' ènggi, sala abâ' la ta' bisa males ka Nabi Muhammad, pas bâ'-abâ'ân paghi' marèpota Nabi Muhammad. Kèng coma ca'èpon bâdâ ulama sè adhâbu, syafa'atta Nabi Muhammad èkaandi' orèng sè mat-salamet nèka, nèka Nabi Muhammad, dâri bellâs. Pas ghi' èberri' syafa'at, can. Paongghâ'aghin nèka, cora' anu, mabâghel nèka, paongghâ'aghin. Nèka. Dâri bellâs Nabi Muhammad. Bânnè pas ètorot, maso', maso'. Tèghâl pon nèka maso', bânnè pas ètorot. Tèghâl ta' langkong, pangattasan sakonè'. Nèka Nabi Muhammad. Sè sala èpamaso', sè la maso' ghi' paongghâ. Kobâsa kato. Bhender. Iyâ, alhamdulillah. Pas ta' maca sholawat. Huh, tapèng sorong. Bhender ghi? Pon. Malar moghâ terros istiqomah Jamsil panèka. Kèng bâdâ ollè usul. Ollè. Sip, sakalangkong. Ollè usul? Jhâ' lè-pèlèyan kèyaè. Ollè, ollè. Iyâ jhâ' ghun usul. Jhâ' lè-pèlèyan. Pèrengngaghi napa sè èkadhâbu, jhâ' abâs sapa sè adhâbu. Kè Musleh, entarè. Kèyaè sèra bhâi, sampèyan hadir. Anapa? Karena niyaddhâ sèttong, padâ morok. Bhender? Ghulâ malè ta' dhâddhi korban malolo. Kadhâng pas èkabhârraghi ghulâ sè ngèssèya. Segghut ko' ngèdhing, rè. Kè Musleh, Kè Musleh, Kè Musleh, padahal ta' ngonjhâng ko', jâ. Bâji' ko'. Ghulâ segghut dhâddhi korban polana, nèka. Polana bânnya' orèng nelpon ka ghulâ, "Ajunan ghi pon ngèssè kènto, Kèyaè," ngono, Pak. Bângkèn ghâllu. Sampèyan nèka kan sè ngonjhâng ghulâ sè dhâggi', èngghi. Bhunten, Kèyaè, nèka bâdâ kabhâr ajunan ngèssè. Dinah ma' parcajâ ka orèng. Jhâ' ghulâ sè nyonjhâng. Dhâddhi ghulâ èghighiri malolo. Polana bâdâ kabhâr, can ngèssèna dâjâ, ngèssèna buka jâ-apa. Pernah ghulâ samalem ka'dinto, èghighiri rèng kadhuwâ. Ternyata, wah, bânnè ghulâ. Sampèyan, wah, la, wah, ngoca', "La, mon molèya." Ghânèka nyamana bânnè ngajhiyâ, nyongngo'a. Bhender, bhender, bhender. Kan ta' napa, jhâ' ghun usul, ghi. Ghi, pon sanèka, pon. Bhender. Sèra saos kèyaèna, sèra saos sè morok, pèrengngaghin, karna ghânèka sèttong tojjhuna padâ ngajhâk ka kabhennaran. Èngghi? Sakalangkong. Dhâr dâ' iyâ ongghu. Amin. Mayu pahatarètan dhunnya akhèrat. Karena terus terang, empiyan mon lè-mèlèyan kèyaè, ma' ta' ano kèyaè, ongghâ. Acaramah empiyan. Alah. Wah, bâdâ sè bâbâ adhâbu, salbut kèyaè. Apa salbut, jhâ' napa? Bhender, bhender, bhender. Bhender, ghun salbut. Salsa. Dhâddhi torè la pèrengngaghin èssèna ghun sèttong. Pola mè' dhâri dhâbuna kèyaè, dhâri kèyaè sèra bisaos, pas abhâreng bân hidayana Allah. Bisa dhâddhi wali. Mangkèn, kan? Kaulâ carèta'aghi. Bisyir Al-Hafi. Ghâruwa walina ghârâ-ghârâ segghut mèlèyan mon Qur'an bâdâ è bâbâ tas kertas ghâruwa. Bâdâ tolèsan Arab, bâdâ lafat Allah. Èpèlè. Èsabâ' ka attas. Coba, mon can kaulâ bân sampèyan kan remeh nèka. Atapa ta' atapa, asadhâka ta' asadhâka, bhender? Kan menurut benak kita itu kan orang wali itu sè atapa, kan betul kan? 30 taon, 40 taon ta' ngakan, ta' ngènom, kan begitu kan? Tapi ternyata beliau kan itu sabar. Sabar. Ternyata kènto pas amèmpè. Amèmpè kènto bâdâ hatif pas adhâbu, "Karna bâ'na jârèya la amolja'aghi tang nyama." Mara. "Karna bâ'na jârèya la amolja'aghi tang nyama, ghân satèya bi' engko' nyamana bâ'na èpamolja di hadapan manossa." Langsung èangkat dhâddhi wali bân Allah. Coba. Sèra onèng sampèyan dhâri èstona ngajhi. La ta' lè-mèlè para rabu jhâ' pasèra sè morok. Ghi? Pola mè' pas tabhâreng bân hidayana Allah. Pas nèng-onèng ajunan ka'dinto. Sè ghâtè ka'dinto. Pas èangghep bân Allah. Ya, peduli ka pangajiân. Ya, peduli ka tang peringatan. Engko' peduli ka orèng rèya akan saya perhatikan di bumi dan di langit. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba. Lah nèka para rabu, sepele pajhât. Sè sèra onèng sampèyan jhâ' rèng atapa la ta' bisa. Mon atapet padâ jhung-bhâjhengan bân ghulâ. Kèng mon atapa padâ ta' bisa. Kèng mon atapet padâ jhung-bhâjhengan. Pola mè' kalabân atapa sè remeh-remeh ghâ' panèka. Pola mè' ghânèka sè parjhu ka Allah. Jelas, amin. Sèttong conto, lesso kèng karna pangajiân, lesso kèng karna ommat, lesso kèng karna nolongè orèng. Pola mè' ghânèka sè parjhu è ajunanna Allah. Jelas, ghi? Torè. Kaulâ matora. Bâdâ orèng dhimèn ta' patè èjhâp-èjhâbhin. Dhu jhâ' odi' è masa Nabbhi Muhammad, paghi' ta' toman ngolatè Nabbhi Muhammad. Jhâ' odi' è masa Nabbhi Muhammad, ghi' ta' pas ta' toman ngoladhi Nabbhi Muhammad. Pas akhèrra para rabu, beliau ka'dinto orang yang tidak pernah dipedulikan oleh orang karena bukan siapa-siapa. Ternyata sareng Nabbhi Muhammad ka'dinto, Sayyidina Umar nalèkana umroh, èpakon mènta du'a ka orèng panèka. Pasèra? Uwais Al-Qarani. Coba. Itu bukan siapa-siapa. Polè, ghulâ matora polè. Luqmanul Hakim. Ka'dinto para rabu orèngnga sala celleng. Bukan siapa-siapa. Bukan dari orang yang memiliki titel tinggi dan bernasab tinggi. Ternyata gara-gara ponapa? Telaten abimbing pottrana. Dhâbu-dhâbuna sering mengandung hikmah. Sampai penguasa pada waktu itu ka'dinto takluk. Nyamana langsung maso' ka Al-Qur'an. Surat Luqman. Dhimèn ka'dinto bân raja yang hidup pada masa itu. Èngghi? Pas èdhâbuin sanèka. "Engko' nyambelliyâ sapè, ko'. Engko' nyambelliyâ sapè. Sarèyaghin anggota bhâdhân sè palèng bhâghus." Paèngallaghi jhilân. Ka'dinto. "Oh iyâ. Sambelli polè." Nyambelli polè. Ser. "Engko' nyarèyaghin anggota bhâdhân sè palèng jhubâ'." Jhilâ pagghun sè bâto. Ser. Bâh, madâ-padâ. Ma' kasta ko' nyambelli polè. Apa èngghi pagghun ka'dinto? Maksodda dâ' remma? Orèng nè bhâghus ta' bhâghusân apa can jhilâna èko? Mon jhilâna bhâghus lebur adzikir, mon jhilâna bhâghus lebur maos Al-Qur'an, ka'dinto tèngghi neng ajunanna Allah. Kèng mon jhilâna ka'dinto ta' bhâghus, sampè' abhântaan orèng, malolo èjhâp, malolo kapèkkèran ka dinna orèng, malolo mèkkèr tinè-litinèna orèng, mengkritik orang, ghun jhilâna ghun urusan mèkkèr ka'dinto, lobâr makè amalla. Pas ca'èpon rajâ, "Bhender, bhender, ternyata memang orang yang luar biasa." Coba. Kèng biyasana, biyasana, biyasana. Orèng-orèng sè andi' pangkat kawaliyan aghâ' panèka para rabu, dhâri cem-samacemma jhâlân ka'dinto biyasana. Kabbhi sè èkalako bân aromasa kalakowanna ka'dinto ta' paraddhu ka ajunanèpon Allah. Kèng lepas èarghâi bân Allah. Betul? Berarti mon sè anilai rè Allah, apa ma' ghulâ bân sampèyan ma' mèkkèrna bhântana orèng? Jelas? Jelas? Sampèyan ompama, ta' langkong ghi. Lesso, pon. Conto, sampèyan andi' pickup. Ampoy panyambiyân jamaah Jamsil. Sampèyan pas ngoca', "Khusus tang endi'?" Ompama. "Khusus tang endi', dinah makè ta' èbâjâr." Ompama. Pickup sè laèn pas cermet. Polana sè laèn narèma bâjârân. Pas ngoca', "Eh, mattowa, arajâ ètarèma." Iyâ, mon jhâ' ta' sadhâka, dhu, bâdâ remma. Bhender? Iyâ, la dinah jhâ' ding-ngèdingngaghi. Sampèyan asadhâka ka masjid, èngghi? Pangoca' mèya, "Kèyaè, apangomoman, Kè Mat Lawi apangomoman kanto ta' langkong ka'dinto masjid kènè' nèka bhuto, nèka bhuto bessè." Pangoca', "Dân ghulâ nyombhângnga bessè sakèyan." Pangoca', "Dhu, arapa makè ta' èkabhânta neng è adâ'na orèng, jhâ' èkabâlâ dhâggi'." Iyâ arapa? Makè èkabâlâ è adâ'na orèng, iyâ arapa? Jhâ' rèng jârèya sè manglo padâ ta' nyombhâng kèya. Mangkana maaf ya, maaf ya. Mangkèn ka'dinto sudahlah, mon can ghulâ la bâjâna mangkèn ka'dinto ngalako kabhâghusân, makè paddhâng ka orèng ta' masalah, pon. Karna nèka syiar nèka mangkèn. Betul? Jamsil nèka syiar. Mabâdâ pangajiân rammè kadhâng nèka syiar. Malè bânnè orkes sè rammè, pangajiân rammè. Bhender? Pangajiân bisa 10.000, pangajiân bisa 13.000. Mon lambâ' para rabu, mon bilân ghi' dâ' rèya, pangajiân 500. Emmon. Bhender, bhender. Coba nga' nèka, nèka. Wuh, nèka syiar. Mon Kè Sowi lambâ' ka'ènto bâdâ kompolan nèko bân Kè Sowi. Sè nyebbhut nyamana ajunan nèko. Kan nèka sè èsarè bân malaèkat è bâbâ pola mè' bâdâ kompolan dzikir. Kan nèka sè èkoca' majlis. Wes la, wo, terro alem ta' karè. Ladzina. Empèyan mon asadhâka, la ta' osa la berri' ma-nyama sanèka dong hamba Allah, lebah bâgi musleh. Apa? Bâgi hamba-hamba Allah. Terus kemudian, Ki Mat Lawi panèka apa pangomoman? Bâdâ sombhângan nèka kaangghuy pembangunan masjid dâri hamba Allah nèka 10 juta. Aropa koto ka kancana. Engko' roy. Ya apa kèya makè ngoca' hamba Allah? Mon ghi' kabâlâ jhâ' engko'. Bhender iki. Lah, laèn la mon lambâ' sè èkoca' sadhâka sirriyah, èsabâ' bâbâna tèkèr la, kan. Mon mangkèn apa ma' èsabâ' bâbâna tèkèr? Bâgi ka kèyaèna. Ka'ènto kèyaè, kaangghuy masjid. Allah, syiar. Sèra sè adhâbu nè, Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, nèng akhir zaman rèya, kabhâghusân pajhât kodhu papaddhâng. Anapa ma' sanèka? Kajhubâ'ân la paddhâng. Betul? Èngghi ampon. Jhâreng Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza dhaharatil ma'asi fi ummati," bilâ la paddhâng ma'siyat tentang ommat la tadâ' lèng-ngalèng. Mon kabhâghusân, mon kajhubâ'ân la tadâ' lèng-ngalèng, masa kabhâghusân bâgi lèng-ngalèng? Mayu labrak, mayu perangin, kabhâghusân perangi kalabân kabhâghusân. Kalau mereka siap untuk terang-terangan, kalau mereka siap untuk meramaikan maksiat, kenapa kita tidak siap meramaikan kebaikan? Betul? Shallu ala Muhammad. Ini syiar. Dhâddhi mobil lèr-kèlèran. Orèng kan ngoca', "Apa, ro? Pengajian." Aku, èko. Pa' orèng ma' ngoca', "Apa lèr-kèlèran?" Orkes. Oh, la biyasa. Sapa artissa? Anu, biduna dâri anu. Lah, iyâ. Biyasa. Kèng coba, pengajian, bu, ma' buruna. Kaulâ at-tahaddus bin ni'mah, ngghi. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Sapopo ghulâ nyongngo' è YouTube, kan bâdâ drone ghi' buru kassa'. Sampè' adhâbu sanèka, "Masa, Mas, pengajian sebanyak itu?" Iyâ. Coba, kasambu. Iyâ, la dinna, dhu ma' mèkkèrna ngartè kabbhi. Dhu jhâreng makè è kellas ghun morèd nèng 30 sè ngartè kabbhi. Bhender? O, ma' mèkkèrna kodhu ngartè kabbhi, orèng 11.000 ngartè kabbhi, kamma? Iyâ, jhâreng nèng kellas 30 ta' ngartè kabbhi, molaè 11.000. Mon parlo panèka pajhât sè tengnga-tengnga sedheng ta' peddheng, asli cè' ngèdhân. "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Jadi yang mengagungkan syiar-syiar Allah itu taqwal qulub. Tako'na atè ka Allah. Dhâddhi papaddhâng. Unjuk kekuatan sekarang. Kalau maksiat sudah unjuk kekuatan, kenapa kebaikan kok tidak unjuk kekuatan? Dârâjân bânnya'a. Mamayu. Enga' Habib Syekh, ngghi. Habib Syekh, berapa manusia mènabi Habib Syekh rabu. Bagus itu. Bagus kebaikan seperti itu, bagus. Ghulâ cè' bhungana. Bâdâ kelompok ompama è ka'dinto istighosah sampè' anggota 20.000. Mayu. Kan èngghi, kan? Sè jâèpon anu, sè jâèpon Gus Baha. Saingan kita itu dalam berdakwah sekarang itu sudah berat. Apa saingannya? Hiburan. Jadi kalau tidak dikemas dengan yang sangat baik, akhirnya mereka itu akan menoleh kepada hiburan, bukan menoleh kepada kebaikan. Lerres ghi, Pak, ghi? Kaulâ ta' abhânta Isra Mi'raj, Pak, sampèyan la apal. Kaulâ abhânta kabâdâ'ân sè è bâbâ, terro pa' mateppa'a kabâdâ'ân sè samangkèn panèka. Bhender, ghi? Sampèyan maghi carètana Isra Mi'raj, pas ngoca', "Arèya polè kokon, Pak." Bhender? Dhâddhi bi' ghulâ terro mateppa'. Tapi apa ada kaitan dengan Isra Mi'raj? Ya ada. Apa kaitannya? Nabi Muhammad ka'dinto ternyata bukan hanya bercerita, bukan hanya menyampaikan, tapi Nabi Muhammad sudah melihat langsung di waktu Mi'raj, ada sorga, ada neraka, ada nikmat sorga, dan ada siksa neraka. Jadi, apa yang diinformasikan dalam Al-Quran sudah ditampakkan kepada Nabi Muhammad, dan itu bukan kabar hoax. Bânnè kabar hoak, ternyata memang betul ada. Dhâddhi patot ngastètè. Jelas, ghi? Nah, nèka. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, maka kaulâ cè' sennengnga mènabi bâdâ kadhi ka'dinto. Bhunten, èsto. Cè' sennengnga. Panca'na ano, Kè Musleh. Orèng sè salamet ka'dinto sè sakonè'. Polana sè sakonè' ka'dinto jâèpon sè salamet. Sèttong conto, Kè Musleh, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sedikit yang sangat bersyukur dari hambaku. Dhâddhi sè sakonè' nè sè ghus-bhâghus, mon sè bânnya' ta' bhâghus. Ghellânon, pamahamanna sampèyan osa obâ, jhâ' pas-tarapas. Èngghi. Nèka 13.000, kan? Èbhândhingngaghi pa' dhisa. Pakompol pa' dhisa dâri warga, otabâ lèma dhisa dâri warga. Arè la kala. Berarti bânnya'an pagghun, bânnya'an sè ta' ngajhi tèmbhâng sè ngajhi. Betul? Bhender? Jadi berarti ini bukan kelompok besar masih, kelompok kecil. Dhâddhi sè èbhândhingngaghi sè ta' ngajhi, ghi bânnya'an sè ta' ngajhi tèmbhâng sè ngajhi. Makè mangkèn la 13.000. Dhâddhi pagghun empèyan kelompok kecil, pagghun salamet empèyan. Gitu loh. Empèyan nèka makè jumlana dâlâ 100.000, pagghun sakonè' èbhândhingngaghi sè ta' ngajhi. Ijâ rèng sè Sumenep bhâi juta. Betul? Sè Sumenep nèka wargana juta. Bânnè èbu. Juta. Sampèyan noding 13.000. Dah, tapè dibandingkan ka'dinto para rabu sè sabiyasa, ini memang sudah luar biasa. Ghâtèna ka'dinto ngagungngaghiyâ terhadap peringatan-peringatan Allah, terhadap syiar-syiar Islam, ka'dinto berarti akan mempunyai nilai yang luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling tidak, kaulâ bân sampèyan ka'dinto ada perhatian khusus kepada Allah. Maka kalau ada perhatian khusus kepada Allah, maka sampèyan akan diperhatikan khusus oleh Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. 46 mennit la. Sih, lekkas. Wai, bengke. Kaulâ ghun ngabâlâ jhâ' ollè 46. Waduh, jam, duh, jam. Orèng èpaalpo' apa? Ko' ghi' ta' molè sakalè, molè dikon. Ma, padâ kènè serrèn ghi. Musleh bukan malaikat, padâ manusia. Padâ ghi' terro mèlo pettengnga bârâmma. Kaulâ ghi' ta' molè sakalè. Molè ghellâ', Bang Thoyyib ta' pulang-pulang. Pon. Ya, pokok istilana sanèka, nah. Mon ambu bârâmpan lebur, korang malolo. Anèka mon tello cè' tobu ghuru sampèyan pagghun akarettek, jhâ' bilâ ambu makaè kana. Ko' tello sakè' bu-rabuwân jhukemmè tahan molè ghellâ'. Dhâddhi dheng-seddheng pagghun. Khairul umur awsathuha. Pakon. Kaulâ mator mangkèn. Para rabu sè abdhina molja'aghi. È momentum Sya'ban ka'dinto, èngghi, ada dua peristiwa besar. Dua peristiwa besar. Apa itu? Perpindahan kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram terjadi pada bulan Sya'ban. Yang kedua, di bulan Sya'ban itu turunnya ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Kaulâ nerrangaghi nèka, ghâbây tambâ'ân ka panjhennengngan, ghâbây lè-ollè ka compo'. Iyâ, mangkè la ta' bisa nerrossaghi, la ta' bisa alalar, empèyan sè pentèng ngartè dâ' iyâ, pokoè. Padâ bân empèyan ta' ngartè sè abhâsa Jhâbâ, kèng mon bâdâ rèng abhânta Jhâbâ ngartè, ta' la nyaman. Sè pentèng ta' èca'-koca'è orèng, èkoca'è ngartè dâ' iyâ. Kèng sè makalowar ta' tao sè ngoca' poddho-poddho. Masjidil Aqsa, Masjidil Haram. Pèrengngaghi, ghi. Masjidil Aqsa, simbol kebesaran nabi-nabi pada Bani Israil. Masjidil Haram, simbol kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon. Berarti mènabi Nabi Muhammad ka'dinto èmamèyos dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, jangan pernah memisahkan nabi satu dengan nabi yang lain. Itu adalah satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Ya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ya, lè baca dhibi' nèka, Pak, mon terrossaghi atahlil, lè, Pak. Ngghi? Jadi, satu kesatuan tidak bisa dipisahkan. Perkara kèng memiliki kelebihan. Nabi Muhammad memiliki kelebihan daripada nabi-nabi yang lain, itu nasnya adalah qat'iyus subut, tidak bisa. Tidak bisa ditidakkan. Pajhât èngghi pon. Pajhât Nabi Muhammad lebbiyân bân sè laèn. Anapa? Karena Nabi Muhammad pajhât manusia pilihan sebelum lahir. Sehingga Nabi Muhammad èpadhâddhi bhungkana katowana para nabi, Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Mangkana Nabi Muhammad èpamèyos è Masjidil Haram, jârèya simbolla bâ'na Muhammad, ka Masjidil Aqsa, jârèya simbolla nabi-nabi Israil Muhammad. Dhâddhi bâ'na jârèya katowana rèya la èpapolong dhâddhi sèttong. Mangkat, Mas. Nèka capaian tertinggi pada Nabi Muhammad. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan mènabi Palestina mangkèn ka'dinto para rabu. Perpa'na ka'dinto ta' lem aman dibombardir bân Yahudi, kaulâ bân sampèyan lem atè kodhu bâdâ rassa ngennessa, du'aaghi. Ngghi, ngghi, du'aaghi. Jhâ' pas mangkana perrang, nyonyor, sampèyan. Sampèyan ghun tegghu arè, èdisero bom. Enga' mangkèn Rusia, Ukraina, ro, jhâ' orèng, aduh, bânnè la. Dal-rudal la pajhât lè katako'è Amerika, ro. Èngghi, apa, mon ghun tegghu arè jhâ' moso rudal, ro. Ghân cocco'en bhâi. Ta' osa leddhu', ghân cocco'en bhâi. Iyâ tao pola mè' andi' èlmo kadhi Kè As'ad lambâ', ro. Ebbom èpatoron ka Sokaraja, pas adhâbu Kè As'ad, "Samangka!" Dhâddhi samangka. Iyâ pola mè' kè. Lah nèka jhâ' èpon, jhâ' èpon. Èporang bân santrè nè samangka ongghu. Iyâ pola, pola. Hah? Iyâ, tapè mon Kè As'ad ghuru pajhât la. Lebbi ghellâ' bâdâ Kè Mabrur ka compo', Kè Mabrur Lampar ka'dinto maso' jihad ponakan ka Kè As'ad. Kè As'ad ka'dinto jhâ' èpon bâdâ tamoy pas adhâbu, "Iyâ, anu, korma seggher, iyâ." "Ollè ka'dimma ajunan?" "Dâri Mekka ghi' buru," pas ghâjhu. Sokaraja Mekka ka bhâi bâdâ. Iyâ, iyâ, iko. Iyâ, korma, iko, korma, korma ngodâ, iko. Ghi' èastanè, iyâ, iko. Bâh, ollè ka'dimma jhâ' rèng ka'dinto tadâ' korma ngodâ. Ghi' buru dâri Mekka. Ghi' buru, iko. Dhinèng bâ'-abâ'ân sè dâpa' ka Mekka, èlang tegghâl duwâ'. Èlang tegghâl duwâ'. Sè la adaftar paghi' antri 21 taon. Jhân ta' lem dâpa'. Mangkaddhâ ka umroh, ècorek èlong. Dâpa' ka Madinah, èkarantina, ta' ollè kalowar, ghun èdhâ'ârin. Duh. Paghi' As'ad, ghi' buru teng Mekka, iku sih. Paghi' buru. Sanèka mon rèng wali ta' ghi. Padahal ghini ghun santrèna, lho. Santrèna sèra? Syekhona Khalil. Padâ remma ghuruna. Padâ remma. Ghulâ ghun mèkkèr, padâ remma ghuru. Jâ iyâ santrèna kali jâ. Santrè. Paènga' lambâ' ghuru para rabu. Bilâ kèyaè nèka jhâ' pon ngajhiyâ ka sèttong kèyaè. Ghuru bânnè nompa' dokar, nompa' langghâr. Dhâddhi mosollana sè dhâri compo'na, ghuru, ngallè. Nèka ghulâ ècarètaè Kè Prajjân. Dhâddhi bâdâ kèyaè ngajhi ka Kè Prajjân, ka Bhuju' Dul Alam nèka. Ka'dinto ca'èpon dâpa' bân ghâr-langghâr. Tao, ta' èdhep lambâ'. Ya, tapè, maaf, beliau-beliau itu sudah tidak memakai kecepatan suara, tapi sudah memakai kecepatan cahaya. Padâ bân nèka, Isra Mi'raj nèka bânnè kecepatan suara. Nèka ghulâ, mon kecepatan suara. Para tarètan, ta' ngèdhing, ya. Ta' ngèdhing, palèng ghun du bâris sè ngèdhing. Bhender? Waduh. Palèng ghun du bâris sè ngèdhing. Alhamdulillah, nèka bâdâ sound system, nèka nyaman para rabu. Nèka nyaman sound nèka, jhât sound-na nyaman. Operator ta' ganggu. Kan bâdâ operator lebur kacol-pacol, iyâ polè. Iyâ polè. Ya, nèka sèpa' operator nèka, la ta' ghuli sakalè molè ghellâ'. Bilâ la nyaman, la tèdung. La jhâ' èjhâbbhi jârèya la ngèdhing. Mon ghi' èjhâbbhâ roma cora' korang nyaman. Ngocuwing polè. Nèka nyaman nèka, sala sound-na nyaman. Ghulâ teppa' ka sè nyaman malolo ghi' bhuri mandhâlâ nyaman, dinna' rè nyaman. Lè pas toraè rè, Pak. Mon la nyaman rè, pas toraè rè, Pak. Onjhâng polè dâ' iyâ. Arèya, Pak, ta' bherri'na roko' sandhi' sound kakor. Arè kan endorse nyaman arè. Arè, wah, mala, mala. Anu, Nèng, makè la ta' patè andi' bahan ro ceramah, mon sound nyaman, ngelluwa colo' rè, abhânta. Pacora mon bâdâ jhâ' ngakan, ghuru pas cocok, jhuko'an ro la wah nambâ, amonon. Hubu mon ta' nyaman, la pakellar, makè la apal kètab, èlang sè dinna' rè. Èngghi. Nèka, nèka, ta' patè ruwet, abhânta ta' patè ruwet, nyaman, cora' dâ'-kandâ'ân kèng ranyèng. Sakalangkong. Sèpa' rèng ara. Sanèka. Pokokna operator jhâ' obâ. Mon la nyaman, wis. Pon. Sanèka. Kecepatan suara. Nèka kecepatan cahaya. Nèka cahaya. Peddhep ka kassa'. Sret. Napa kassa'? Dâjâ. Peddhep ka dâjâ. Sret. Nèka mara nabu cahaya nè bâdâ kanto dâlâ dâpa' ka kassa'. Lekkas. Gitu loh. Ghi. Lha, lèng li-wali rè ngangghuy kecepatan cahaya bânnè suara. Mon ka Mekka pas adhâbu ghi' buru. Dâremma pas ghi' buru. Teng ghi' anu ghi' buru. Iyâ ta' lesso kè. Pola wah meddhem wah ngallè bân rèng-orèng apa. Èngghi kan? Iyâ padâna santrèna Syaikhona Kholil. Sè lambâ' ghuru panjhilân anu ruang sèttong karè sanga' sadhâjâ ro. Pameddhem la temmo bâdâ neng Hijir Ismail. Siapa nyaman dâi. Jhâ' sakèng pas èbâca ghulâ bân empèyan makè ètèro'na, insyaallah. Jhân abit, jhân abit, jhân petteng. Ro kèng tompa' ap-sa'ap bânnè dâpa' ka Mekkah. Anapa para rabu? Salah sèttong ciri orang yang memakai kecepatan cahaya, hatinya lebih mendominasi tèngghiyân bân otekka. Mon tèngghiyân otekka tèmbhâng atèna, pas malolo kal-ngakal. Menurut. Arè tè-matè di menurut. Tapè mon atè tèngghiyân bân akalla, tèngghiyân bân otekka, dhi-budhina pas mator. Ngamrè kasokanna Allah, la dâ' remma bhâi. Ijâ Allah èpassraè naghâ' panèka. Iyâ, pas ca'na Allah. Sè la ca'na Allah, iyâ santa' jiwa. Iyâ, mon pas otek, engko' mellèya mobil sè palèng mapan, mellè santa'. Nabrak. Iyâ, tangana rè-bârin. Ngeddhiyaghi kasaktè'anna. Lo jhâ' tèyang èsèyom. Onco. Wah, la matè. Abhânta kecepatan cahaya, matè, Pak. Jhâ' ma' di-mandi ongghu. Arojâ cè' petteng. Adhu, mayu molè tako' bâdâ din-teddin, kan? Oke, pon, sè nomer dua, apa? Peristiwa besarnya adalah toronna ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Berarti dhâbuna ulama, mon bulân Rebbâ, bulânna orèng maos sholawat. Pabânnya' maos sholawat kompong bulân Rebbâ. Èngghi? Kaulâ mènta tolong ka sampèyan, jhâ' ghin-tangghing, pabânnya' maos sholawat. Ma'lè kaulâ bân sampèyan bisa sukses, èlang masalah, tekka hajhâddhâ, bân ètonton bân Allah, èpasalamet orèngnga. Pon. Saka'dinto pamator, malar moghâ rajâ manfaatta, malar moghâ rajâ barokana, malar moghâ tempat ka'dinto sajâna barokah, masjid sajân makmur. Dhâggi' du'a ka'dinto passra'aghi dâ' ka Kèyaè, ka Kè Abdul Qadir, ya. Masa' ghulâ? Cè' MC-na ta' ngoca'. Abdhi nèng, ajunan, Kè. Oh. Sebelum du'a, ngèrèng tambâ'ân Fatihah dâ' ka dulurra beliau, jhâ' pon songkan Kè Haji Marzuki, èngghi. Malar moghâ beliau ghi' tambâ sehat, malar moghâ lanjhâng omor. Al-Fatihah. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها، ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد. واستجب دعاءنا أجمعين بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.